Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Anelia at taga Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Amin asaan a pagkikinaawatan, maidalan itinasayat asaritaan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Nelia. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ita tanalpasan ti kasaryo, mabalin yun ti lumasin iti pagyanan. Total, adamatan na ipaarami jo abalay. Wan, mama. Surusuruan nyo ti agbyag ada kayo lang. Liklikan nyo ti agapa. Agin layat kayo nga agasawa. Agtinulong kayo itirigat kan namay. Wan, papa. Nudumtang to ti gundaway nga dasaan nyo apag kinawatan. Pagsaritaan nyo alasayaan. Asaan kat nga agbinugkaw kayo. Kasta ti sikreto tinaragsak apanagden na ti agasawa. Dahito iti umuna arabi ita, kas agasawa. Katikayat ko, nasaya ti panagdenata. Saan ta ko mga agap-apa? Kanayon ta ko mga kinaawatan. Adakan ka dayta no saan naklakit di nga apaan. O di saan kamit nga apaan. Katikayat ko, maadaan ta ko maadagos iti anak. Anak adagos? Katuna, kayat ko ang maadaan ta adagos iti bunga ti ayan-ayat ta. Kat aging nga awan pa'y anak ta, agtrabaho akpay laang. Awan matlaang taramidag dito ibalay. Sige, no ka ba alam lakit di? Hanggang no agsikub kanto, sumardang kanto maten agtrabaho. Naimbag ka pa'y. Nakapundar kayo ni Tibukod jo abalay kan ni Romel. Sakbayan nagkanlaysa kayo. Siyempre tadamot trabaho mi adwa. Dayta talaga tinagtulagan mi. Agipundar kami nga umuna iti balay, sakbay nga agkalaysa kami. Kastanto mo ti aramida, idon maadaan nak iti boyfriend. Katuan tapno saan kayon to amarigatan. Narigat ti makigigyan ako nada. Kasayaatan alumasin ti agasawa itinagannak da. Tapno maliklikan ti saan apagkikinaawatan. Sa bagay, husto ka iti dayta. Kan nawaya ka nga gunay. Maaramid mo ti kayat mong aramidan. Tabalay mo lakat nga road. Sige, umuna ako na. Addan nila kayo ko nga umay mangsukon kanya. Okay, agan-anad kayo. Mabayag ka di pa'y day talot-lutwang bakit mapisina ko na. Dandanin maluto da ito, lakay. Nangantalat ta kuman itirwar, sakbay nagawid ta. Nagastos mat no kasyay. Ano saklatan at agluto, tapno saan taunay ang magastusan. Una, ngamimbis ama kainanaka. Saan? Tagluto ka pa'y. Ay kat ano san anyangin nga ron. Rabiin, bakit? Hindi ka pala maturog? Umuna kalatan ang maturog. Diyak pa'y nalpas to'y lesson plan ko. Masapol apalpasag da ito. Kaslawan pa yung panawon mo kanyak. Gapo ka dagiti aramidam. Ay naaganos ka alakay. Anyangay nga rod. Awan mo't maaramidan ta. Masapol alagpasag da ito. Iso ang maturog kan. Sige. Umuna ako na maturog. Maturog kan tulatan, numalpas mo day tararamidam. Uy, nagrigat matantikas to Maladaw ti tao ang maturog. Sa masapa manin nga agriin nga agluto iti pamikatan. Bakit? Sa diluti nang itabilam iti Blue Apollo ka. Masapol ko kuma. Ay nakita ang matan adita aparador. Kita ang nga dararamidak. Diyak kabalan apagigidanin ti agluto kan mga sikaso di takawis mo. Di ka agungot Agsao ka kumaitinasaya at... Ha? Kasano? Kat di naktupay ang mo
at tulungan. Trabaho mat amin dito balayan. Imbagpay kan ka. Tano si Mang Patan. Day tala agitan ti aramidam. Aganus ka. Ano sam? Tatrabahom day ta, babae ka. Kat mo saan mo nakabaalan dagita nga aramiden? Agresign kan. Saan kat aday tabog-kabog kawan, nak? Anya ti orasan, friend. Apay nga awan pa lang ti asawa amang sukon kan ka. Wan nga rod, friend. Di met nga rod ag-text no umay naksukunin dito'y pagadalan wan no saan. O, di si kan ti mang text kan kwa na. Ay, saanan? Ag-commute-aklatan nga agawin. Makadlawak sa friend. Ada ka di diyo nagkinaawatan. Apay, adi mo kayat nga i-text. Basit lang ang matabanang, friend. Nimato nga ng tibuses ko itay agsapang. Ang mga nugimurang. Hoy, ornosan nyo dayta, friend. Kakaskasaryo pa ilang. Ngam adan diyo nagkinaawatan. Nakaluto ako. Ngam awan pa iti asawa. Sa dino nga ta tinapanan na. Talaga nga taagim mura kanya. At dan ti asawa. Oo, apay nga ita ka lang nga sumangpat. Nag-overtime kami. Kasta ka di. O sige, sumra ka nga rudan. Tamangantan. Nakaluto ako. Nalpasa ko nanangan. Si kalat tantimangan. Sa dino tinanganam. Nanganak itirwar. Kababain matkan ka. Nusyak payla ang tiluklutwam. Sige. Mapana kon iti silagta. Takayat kun ti agina na. Talagan sa apapasan nak ti asawa ka. Pimanaw manin asaan anagpakada. Saan anamigan. Di nakmatan ka sasa. Ha? Anya ko man no di nakasao. No di nakayat akasao. O, di saan laang. Saan kumat akasasao. Ah, kinasayaan. Saan akon nga agluto. Agrubuat akit di matan. Tamangan numaladaw akon. Di na kaintulot ti asawam? Saan, friend? Apay, saan kayo nagtungtong? Kinasaok idirabi. Ngam natamnay ti panakisaon na kanya. Kan itay bigat. Pimanaw latan asaan ang nagpakada kanya. Agtungtong kayo narigata no dumakal dayta. Iso ati makisaon kanya. No saan nakakayat akasaon o di saan laang. Syakit din ang babae ti mga ayo kan kuana. Ha? Makaamumutan ay itibiyag na. Imbag man tamalagip mo pa iti sumangtat. Makadlawak kan na. Manon nga aldaw akasta ka. Pumanaw ka no kay kayat mo, kan agawid kalata no kay kayat mo. Anya ka diti kayat mo ang mapasama ka. Nabambanugak. Isu adinak pagsasawan. Kayat kunti agina na. Ijayak sa pamaturog. Kat dito'y kan kwarto. Tapno di ka matmadisturbo. Iti aramidam a lesson plan mo. Ditakan! Talaga adinak ay aywan ta asawa. Di nakasamat ng ay-ayatan. Ay, masurunak kadagiti ipakpakita na kanya. No awanan panagayat na kanya. Dinasaysaya at laapanawan na kun. Ngamjay kas na akas labali wala akon kankwana. Nabartag kasi mangpa. Kano pa'y anakasursuro ka nga uminom itinasangar, ha? Italang. Tadan nagawis sa katrabahwak. Addan asawang. Ngam kasla ka pa'y labarong agbibiyang. Tanya hindi kayat mo. Ha? Agpaasikaso akan ganito'y balay. Kat no nasakit tinakam mo ang mga sikaso kanyak ng asawa. Yeso ang mabain ako nga agpaasikaso kan ka. Tay parparubam kanya ka nga awan amok nga asawa. Saan naroon anak i asawa ka kanya? No saan mo kabaalan nga aramidan? Dagiti pagrabangam. No agbabawi kan anang ikasar kanya, pues, pumanaw kan.
Total, baliwala ak matlangan kan ka. Saan kun nga amo ti papapanam, tapulos adikan agtak pakada kanyak. Kaslaawan asawam, talabsalabsan naklatan. Talaga panawan kan. Tanagalas ti ugalim. Di ko namkit di. Awan aanusam kanyak. Taad na nga tan nabiru kam asabali. Iso akanayon amaladaw kan nga gaway. Basol mo matlaan. Nuapay amaladladawak nga agawawit. Amo, maumakan ang mga asikaso kanya. Nabiit pa iti panagdanhata. Ang naumakan na dagos ang mga asikaso kanya nga asawang. Isuan na say-saya at langan at panawan kan. Tapno awanan ti as-asikaswam. Talaga pinaypayso na ti Pimanaw. Talaga nga awanan patag ko iti asawa. Tamay turad nakgayam apanawan. Apay akastoy tinagbanagan ti amin. Ay ayatek ti asawa. Ngam or-urayak lang ti panangay-ayo na kanya. Ngam talaga ajak na uray. Ita, pinanawan na kon. Kaya't asawan day na. Saan ako na napatagkan ko na. Kat, kumusta kayon iti asawa? Pinanawan na kon, friend. Anya? Naaramid na day ta? Mangipanagnak asaan na kon nga iayatan ti asawa. Nagtungtong kayo kadi? Wen, ngamawan na saya at ang nagtungtungan mi. Tawan matmayat nga agpakumbaba kada kami. Ala, barang makapagpanunuto matlaang katagawin. Imposible mat nga ipalubos ng agsina kayo latan. Kumusta nga tanti asawa kita? Kansa dino nga tati pagnanadan na. Talaga akabailan na adinak makita. Ay, ungayam. Anya nga tano awag ti may sa kadagiti na singat agayam na. Kat padasag ti agdawag. Kita agman iti cellphone ko. No naka-phone book kanya ti number ni Salty. Wah, dayto eh. Naka-phone book nga agpaiso. Awag agman. Adayta, agri-ring. Hello? Hello? Malagip na ka di pa eh? Saan ka diya sikat ti asawa ni Romel? Uwan, isyak nga paiso. Anya ka diti mapaspasama ka na kayo. Kanayon mo nga agbartag ni Romel. Kahit saan mo asigod nga uminom iti nasangar. Amom ka din sa dino ti ayan na ita. Iti balay mo dagiti dadakkel na tinagpaitulutan na kanya. Naparbartag. Amok nga da problema yun. Kahit di may bagak. Pagsaritaan nyo kumaday tabanag, ha? Uwan. Sige, kastapay nga rod. Agyamanak iti oras nga impay mo. Bye. Manon nga aldaw ang matitirit na. Kanayon matan ang maul-ulawak. Gapo nga tayo iti panagpuypuyat ko. Oray pilitak ti maturog. Sa anak mat ang makaturog. Ita, kasla sa anak matan ang makabangon. Tinasayahat. Awagak ni mama. Agpakuyog akan kwa na amapan iti ospital. Talaga amariknak amaditi sa saat. Oh, Diyos ko, iha. Anya tinapasamakan ka. Apay, anak akut-kut tong kamatan. Sa dino tayan ti asawam. Nabayagan a pinanawan na, Papa. Mama. Iti anya aga po. Diyak mo, Papa. Basol ko matlaang siguro. Apay nga rod, asaan mo man lang ay pakaambo ka na kami. Tapno na tulungan da ka, iha. Sorry, Mama. Papa.
Ngam nauna ak ngamin tinagbain. Ala, agrubwat ka. Mapantayo di ospital. Kabaalam ka diti bumangon. Saan, Papa? Nag-absuta. Kan maulawak ang bumangon. Ala, alalayan da ka. Anya ka magtan. Di ka man laim mawag ka na kami. Taim pa ka amom kumati ka sa saad mo. Inuray mo pa ilang nga aginggat saan mo nakabailan ti bumangon. Nabaybay am ti bagim, iha. Bimaba iti husto ti resistansya. Saan ka mangmangan, kan saan ka amat maturog. Anya nga'y ti papanan na, no di ka agsakit. Awan mat ngamin ganas ko amangan, Papa. Kan oray no pilitak ti maturog. Sa anak mata makaturo. Adaman damagag. Anya day ta, Papa. Ay ayatam ka di pa iti asawam. Wan, Papa. Ay ayatak unay ti asawa. Ngam panagkunak. Awan santi panagayat na kanya. Pagkunaam nga awanin panagayat na ka. Gaputan na iturid na kapinanawan. Kayat ko ang makasarita ti asawam. Nelia, apa ang nakakutkutong kamatan? Apa nga da ka dito eh. Kinasarita nak ni Papa. Impagaam muna ti kasasaan mo. Pakawanan na ko, ma. Nung nabaybayan ka. Ururayak lang amin ti panangawag mo. Kan ti panagsurim. Ngam pulos adinak inawagan. Jakmatan mo. Akas tagayam ti kasasaan mo. Iso apakawanan na ko, ma. Sorry, Mat. Noan niya tinagkurkurangakan ka. Ururayak laang mati panangay ayom kanya. Ngam pulos ajak na uray. Ngam na amiris ko. Ajak gayam kabailan ang mapukaw ka kanya. Gaputa ay ayatan ka unay. Sorry, Mat. Noan niya amandang itinagkamkamalyak. Ikarika. Urayan niya ti mapaspasamak. Saan kanto na pampanawan? Inton makapapigsaan. Agresay nakton iti trabaho. Iti kasta. Maasikaso ka na imbag. Nasaya dahi ta desisyon mo. Tapno saan ka na marigatan. Umdas ti sweldok. Apara ka data. Kasayaatan na pagsaritaan no addaman saan apag kinaawatan, Mr. Lonely. Ita, addaan kami iti dua nga anak, kat naragsaken ti panagdan nami kas agasawa. Kastaen kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Nelia. Nelia pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam, kat husto tinakunam. No aming nga agasawa kat amuda ti agpakumbaba, maliklikan ti panagapada. Ngam no agpadpadada anangato ti pride na, awan pagtungpalan na, no di kanayon nga apa. Buano papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Nelia, iti probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinaga na Alani, iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, ambisyosa ak. Ket dayta nga ambisyon ti gapuna, anakaamirisak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lani, dito'y programa tayo,
Dear Mr. Longley. Mabalin, saan ka kuman nga agabrod? Diyak kaya't naging nadayo ta. Mabalin tamat asapulan dito'y, timasapulam ijay abroad. Para matlaang iti masakbayan ta daytoy. Kan arapaap ko at talaga ti maka-abroad. Isa ano talaga na patagak kan ka, suportaran na iti daytoy nga arapaap ko. Awan ka di karbungak amang lapad kan ka. Among ka di, adun ti relasyon ang nadadaal. Gapula ang iti daytang abroad-abroad. Makaamu ka, no saan na ka maawatan. Basta no kunak nga agabrodak, uray pa ino iso ti rason ti pagsinaan ta. Talaga gayam anak ka desisyon ta. Kat kabalampayin nga isakripisyo ti relasyon ta. Gapula ang iti dayta panagabroad mo. Talaga no sikat ito bang iti panagabroad ko, nasaysaya at pa'y nga agsinatan. Tangay kabalanak nga isukat iti dayta panagabroad mo. Sige, mapan ka. Ngam saan mo matananam namain, amasang tatanakpay. Ngam no di mo kaya't amapukawag, di mon patuluyan ti pumanaw. Anya, mas pinilim ti agabrod? Wala, mas pilit ti agabroad. Iso apasensya langan, ngam patuluyat ti panagabrod ko, nga uray iso ti rason ti pagsinaan mi. Di mo sayangan ti talo atawan a relasyon nyo? Kasarlaangan ti kurang kada kayo. Kaasimot ni Carlo a panawam latan. Sayang dayto nga oportunidad no paluspusak. Arapaap ko dayto eh. Kat no talaga matlaang nga napatagak kan kuana, suportaran nak Ay, masayangan naklaang iti relasyon nyo. Nasingpet ni Carlo. Natakot. Nagagat. Awanan ti sa pulang kan kuana. No kayat mo, di kukwamon. Ni, anya ka din day tangay bagbagam lani. Sa anak agang angaw. No nasingpet kan nagwapo para kan ka, di uray kukwamon. Wan, ngam sikat ti ay ayaten na. Amok no kasano ti panagayat na kan ka. No makapanawak ton, agaramid kamatan iti pamuspusan, tapno maibawing kan ka ti panagayat na. Ha? Agpaiso ka di day tangay bagbagan? Wan, kunak lang arudan. Nagagat ka unay lani. Kaslamat din ada sa nga dosena nga anak mo, gapo iti kinagagat mo. Ag-overtime ka lang arudan. Ada pa'y dagiti sideline mo. Kasapulan, tapno daras makaurnong. Awan planak nga agbakbakot dito eh. Lepasak lang ti kontrata. Agawi dakton. Kasapulak ti aggagat, tapno ada maiyawid ko akwarta. Iti kasta, makapagnegosyo Kunak man no arapaap mo ti agabrod, itatandakan di ti abroad. Agawid mo ti pampanunutang. Kat saan mo akaya ti agsubli, tako nang mo't ngagnegosyo kan. Saan gayam analaka ti maya dayo iti ipatpatag tayo iti biyag. Mailiwak ka ni tatang ko. Kan, mailiwak iti lalaki nga inayayat ko. Adagayang boyfriend mo. Ngam apay nga awan man lang makita ka kasaom iti cellphone mo. Nilang mo tatang mo ti makikita ka kasarsaritam iti cellphone mo. Pinagpili nak ngamin, no ti panagabroad ko, wano iso. Di pinilit ti panagabroad ko. Iso akayat asawan dayta, iti ipapanaw ko, nalpas mo ti relasyon mi. Iso matlagayam asaan ka nga interesado ka ni Cesar, kat nagwapo mo't dayjay, kan nasingput pa'y. Kan kang ronaan ti amin, agasidag kayo lang iti baryo. Uy amom, agbagay kayo. Ni Carlo lang ti ayatak. Iso ngamin ti damo nga ayat ko. Iso alupasak lang ti kontrata, agawi dakton. Kasanon, no addanton sa bali akaayan ayat na. No talagang ayatan na, saan nak nga isukat iti sa bali. Padasam akumustaan no kasaritam ni tatang mo. Agdamag ka iti maipapan iti boyfriend mo. Ay, saanan? Amang ano makangagak pa iti sao. Nagungat ni tatang idinamuan na nagsina kami. Kaya't ngamin ni tatang ni Carlo para kanya. Ay, sayang mat ni Cesar. Agbagay kayo pa'y.
Talaga ka tingawan namnamakan ka, Lani? Pasensyakan. Ngamtay ko na kon. Addan linaon ti puso. Ngamsan kayo pa'y mata nagkasar. Isong adda pa'y namnamak. Agayata ko na ikan ka. Ikan na kumamat iti kundaway ko amang ipanagnak iti dayto a panagayat ko. Adakan ka dayta. Ngam ipakpakaunakon. Awan namnamaam kanya. Sana bali. Tamabalin tamot ti agbalin anasingad nga agpagayam. Kumusta kayong tatang? Mailiwak unayan kada kayo. Numabalin laang, kaya't kunti agawid. Sana bali anak, may salangin na tawan ti urayam, malpasan ti kontratam. Uray, ta napadakkel mo mantan ti balay tayaw. At tan pakakit kita ni tinagtrabahwam di abroad. Wan tatang, kat inton agawid mangibangon nakto iti basit a negosyo tayo. Mayat tayo ta napanunot mo, anak kao. Tauray saan kan, kagsubli ta abroad. Wan tatang, iso nga rod, a doble kayo dak ditoy. Agan-anad ka iti biyahe mo, Juan. Uy, makita kiti rupang ti kinaragsak mo. Kamaudyanan na, makitak matlaangan ni Carlo. Mailiwak unayan kan kuana. No kasapulan a dumawat akiti pamakawan. Aramida. Ala, good luck ka, friend. Saan ka amang liplipat Awagan na, no adakan ton iji Pilipinas. Wen, di ka kadi madanagan. Amok akayat mula unay ti makichismis, maipapan ka ni Carlo. Imbag tamom. Ay na anak ko, si kakadidaytan. At adapim mintas kan pimudaw kamutain. Da kayo talaga tatang. Saan laang asyak ti pimintas? Uray day ti balay tayo. Nakapinpintas tinamayan nyo. Gapuday ta kadagiti impaw-pawit mo akwarta, anak. Wan gayam, adabiit papanak tatang. Agsubliak matla adagos. Papanamaya. Basta, ibagak tulatan kada kayo intun sumangpetak. Sige, agan-anad ka nga raw, anak ko. Carlo, kumusta kan? Lani? Di nakadipastra kan? Sige, sumrap ka. Simangpat kang gayaman. Wen, katawanan plano ka agsublipay. Inkarigatak laang nga inlepas ti kontrata. Gaputasan ko gayam akabailan ang mapukaw ka itibiyag ko. Saan ka napukaw iti panunot ko, Carlo? Sika, tinagbalin nga inspirasyon ko. Kabayatan ti kaaddak iji abroad. Sige, agtugaw tapay. Agyamanak. Pasensya kan, Lani. Ngam iti aldaw nga ipapanaw mo. Amok nga insukat na kun iti arapap mo. Kat saan nakto nasublian tayo. Ni Vicky ti kanayon nga da iti sipay ko. A kanayon ang mga nandingay kanyak. Inaram ko. Aging ga sinumbatan nak. Ita, natulagan ti kasarmi. Kasta ka di. No kasta. Aawan gaya man subliak pay. Sorry. No naaramid ko tinangtalikod idikan ka. Katsapay ko ma. Tanaragsak kayon to ka ni Vicky. Sige. Agpakada ako. Nay, apagbiit ka mo't itinapanam. Tatang. Nagsangsangit ka. Tatang. Saan ko anay bagbagaday to'y kada kayo? Tamo ka babalawan daklaan. Ngam idadak iti abroad. Sana na po kaw iti panunot ko ni Carlo.
Iso ti inspirasyon ko, idadaki di abroad. Ti amok, masang putakpay. Masang putak asyak laang ti ayatan na. Ngam natulag mat gaya man di kasarda ka ni Vicky. Ay, saan mo pa'y gayam nga amaw? Kunak no amo maun. Kunak no imbagamot lang ni Vicky kan ka. Saan tatang? Manipod adaki di abroad. Saan kong inawawagan ni Vicky? Kasta ka day. Kahit kasano nga ron itan anak ko. Di mo mat nga minadakdakamat kanyak day tabanag. Tiamaw ket talaga nalipata mo ni Carlo. Tapulos asaan mo mat ako mustain. Sana punas ni Carlo dito pusok tatang. Ngam nagsakit. Ta saan mat gaya man asyak tilinaon ti puso na. Anya nga ron ti planom ita? Nakarkaro lang ang masakit anak na makitkitak ni Carlo tatang. Isong agsubliak mo't lang di abroad. Tapno na dardaras di pa nakalipat ko kankwana. Ay, kunak mo makaduwakan. Agam panawan nak mo't lagayam. Agamala, maawatak ti marikiriknam. Nagunod mo man dagiti kalkalikagumam. Ngam napukaw mo mait ni Carlo. Naibag-abigat mo, Lani. Sikamat kayam. Sumrak ka, Vicky. Agyaman na. Kumusta kan? Nagbakasyon ka matgayam. Juan, katsika. Kumusta ka matan? Kumusta kayo kan ni Carlo? Adda kumakayat ko adamagan kan ka. Anya dayta? Ay ayatom ka di pa'y ni Carlo. Anya ka din dayta damdamagam. Si kantilinaon ti puso ni Carlo. Apay damagam pa'y laang kanyak. No ay ayata. Ik-ikan ka laang iti tiyansam. No ay ayatom pa'y ni Carlo. Umatrasak iti kasarmi. Ibagam lakit ti no ay ayatom pa'y. Saan mo nga ramidan dayta? Ituloy yo tinatulagan akasaryo. Imayak. Takayat ko nga ibaga. Ang nagbakaw ni Vicky iti kasarmi. Ha? Apa nga inaramid na ti kasjay? Kat imbagak mat apatuluyan nyo ti kasaryo. Binaybay akon. Iti kayat na. Tamadlaw ang nakadesisyon maten. Data ka no ti rombang nga agkatuluyan. Tadatamot ti imuna na adan iti relasyon. Sinumbatan na kanulaeng. Tati amuna, kat saan ka nga agsubli. Ngam itata nagsublikan. Kan saan kami pa'y matanag kasar. Ituloy ta ka no ti relasyon ta. Ngam rumbang laang nga inlaban mo ti relasyon nyo, no talaga nga ay ayatam. Saan ka kung mga imanugot, iti kayat na mapasama, Carlo? Gaputapun no dagiti madmadlaw na kanyak. Asika pa'y laang tilinaon ti pusok. Ha? Agpada talaan, asan anang lipat iti tunggal maysa. Aging gayta, sikapay lang ti ayayatak. Ngamjak lang kaya't apasakitan ni Vicky. Gaputan na singpat. Ngam tangay iso tinagbak out. Awanan maramidak. Saan kon apilitan? Taan pirmat kan kwa na. No iso ti kasar ko. Ngam sikatilinaon ti posok. Pakawanan na, no pinanawan ka idi. No insukat ka iti panagabrod ko. Ngam bayat ti kaadda ki Jay. Naamiris ko asika tinapatpatag. Ngam ti panagabrod ko. Ay ayatan ka, Carlo. Kadyak ka bailan amapukaw ka. Nakaumayak. Takayat ko adamagan no apay ang nag-back out kay ti kasaryo. Apay nga inaramid mo ti kasjay no ay ayatam ni Carlo. Gapot na amok asaan tumat lang ang agtal na ti panunot ko.
Amok asikapay lang tay ayatan ni Carlo. Ken amok nga ay ayatan pay lang. Pasensya ka kuman. No siyak ti makagapu asaan ang matuloy ti kasaryo. Uray imbagak idi. Ako kwamon ni Carlo. Anya ka kadi. Agayim talat na. Awan sakit tinakam ko kan ka. Kan saan mon apaluspusan ni Carlo. Tano aramidam day ta. Awan ton ti may kaduagon daway mo. Siguradot asaan kun nga isublikan ka. Talaga may saka na saya at agayam, Vicky. Agyaman akunay kan ka. Kablaawan kayo iti panagkalay sayo. Kamaudyanan na. Da kayo matla ang tinagkatuluyan. Ay na, maragsa ka na para kada kayo ato. Katgapukan ka, iso ang nagkatuluyan kami. Agyaman ako unay, gayam. Agyaman kami, Vicky. Idawdawat ko. Asapay ko ma. Tama sa pulang tumat ti lalaki. Ang mga etkan ka itinapod mo. Congratulations kada kayo ado, ha? Cesar? Sinurpresa na ka. Nagawit ka mo't gayaman. Di ka man laing pakpakaam mo, mat. Han, isugayam ni Cesar. Naamamok idi abroad. Cesar, iso ni Carlo. Isugaan ti lalaki asaan mo amalipatan idi adda ka pay langit di abroad. Maragsakan akparaken ka. Tada kayo matlang tinagkatuluyan. Mabalin ka di ngayam amunak di tinapintas a maid of honor mo? Wana? Apay ka din na saan? Awan pa'y boyfriend na data. Ay na, saan mo arumbang na ibaga data? Nakababain. Ita, adandua nga anak mi kini Carlo, Mr. Lonely. Kat maragsakan akmat para kini Vicky, ta nagkatuluyan da kini Cesar, kat naragsak dametten nga agdenden na. To'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Timakunak, nagasat ka, tanabawin pay laang ni Carlo. Kat nagasat ka, taaddaan ka itinasaya at agayam. Kat gapo tanasaya at agayam ni Vicky, nabirukan namat, ti lalaki at talaga apara kenkwana. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Alani, iti probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan arubi manipod kagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti kastaunay. Ngem nagtungpal iti awan mama ay na ti amin. Bueno papagayam. Intay denggen ti pakasaritaan ni Ruby. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman na kadagiti tulong mo, sweetheart. Sana balay. Duwalangin natawan. Agturpusak to niti korsok. Ay na, kasladya kon maoray day tagundaway, sweetheart. Mabiitan, sweetheart. Katsapay la kuma, tagan anos ka, ha? Basta para kan ka, awan ti saan kanyak. Aramidat, gaputa ay ayatin ka unay, Joey. No baybayan ka ngamin, nga ag-working student, mabaybayag, sakbay ang makaturpos ka. Ay ayatan kang unay, sweetheart.
No makaturpusak lakit di, kat maadaanak to iti trabaho, ikalay sa akan to. Kaano nga'y ngayam among tibagbagam akayan ayat mo, iha? Wen ngagpay so iha, nabayagan ngay bagbaga mayam amom. Nga maging gaita, di mo pa inyam amo. Busy nga min, papa, mama. Madama pa'y laang agad adal. Kankas lang mabayin kada kayo. Yambayan nyo. Padasag to ayam amo kada kayo. No talaga anasaya at tigandat na kan ka. Awan ti rumba nga pagbainan na kada kami. Bayan nyo, papa. Ibagak to kan ko na dayta. Sige, ha. Pakaamuan nakto, no kaano tiyo umayo. Tapno makapagsagana. Agluto akto kadagiti paboritom ataraon. Uwan, mama. Alan, sweetheart. Panawan matngatan, tapno yam amo ka kadagiti dadakkel ko. Pilpilitan dak amang yam amo kan ka. Kasla mabainak namin, sweetheart. No talaga kano anasaya at tigandat mo kanya, saan ka nga agbain nga agpakita kadakwada? Sige man lanan. Saan ka di anaungat dagiti dadakkel mo? Nasingpad da nga agpadpada. Iso nga awan ti rumbang apagbutingam. Sige nga, Rod. Inton Sabado ti pangal daw. Umayak iji balayo. Tapno sumardangan da papakan mamaam. Kan tapno awan maibagbagada kanya. Agyaman na, sweetheart. Tapinat gamot lang ti kalikaguma. Maragsakan kami amakam-amukan ka, iho. Dabayag gaya man nga agayan ayat kayo iti anak mi. Ngamitalaang amayam-amu na ka. Busy ak ngamin akanayon iti pagadalan, sir. Madamaak pa'y lang amin nga agad-adal. Kano nga ron ti plano yu apa nagkasari ti anak mi? Apa man ang makaturpusak, ma'am. Kan inton addan to trabaho. Ala, rugyan tayo yung timangan. Ang mga nulumami, isan dagiti taraon. Uray di mo aklunan. Amok at tultulungam ni Joey iti panagadal na. Siyak tinagdisnodo at tumulong. Tapno daras malpas ti eskwela na. Namamok ni Joey ang may sa working student. Manipod na gayan ayat kami. Makita ka marigatan. Maasyanakan ko na. Iswakin na. Nga uray sumardangan nga trabaho. Tapno maipasnak na ti panagadal na. Siyak pala ang titumulong kan ko na. Kat, nagtulag kayo nga agkasar, apaman amakalpas iti panagadal na. Kasta nga paiso, mama? Sigurado ka nga ikasar na kanto? Apay kadi akas na ti bagbagayo, papa. Panagkita yung kadi kat maiturad na kaalilawan ni Joey? Panagkita kan kwa na kat nasingpat mat. Hanggang kalata na kasigurado. Guwapo kan ubing tinobyo ngam itisika. Kasanon, numakam-am mo iti ubing kan napimpintas ngam itisika? Sapay la kumata sana mapasamak dayta, papa. Ay ayatak ni Joey. Jak laki di kabaulan ang mapukaw ko iti biyag ko. Oy, friend, maimay-mayang ka manan. Kasla na unag ti pampanunutan. Adda ka di problema. Awan mo't, friend. Pampanunutak lang tinaibaga ni papa kanyag. Kasla nga minsaan mo tin asumina dito yung panunod ko. Anya min dayta na ibaga ni papam ay, ha? Panagkunam nga takot maiturod na kaloko ni Joey? Manipo din niyam amom kanya. Awan pa'y mat nakita ka madingay naramid na kan ka. Kan oray si ka. Nakita mo't siguro ti kinasingpad na. Iso at tinulungan. Apay nga'y apagduado am ita. Apaman ang makalpas iti kurso na. Ikasarnak ka no. Ngam, ang mga no adan tumasarakan na nga ubing ka na pimpintas ngam iti siya. Kat iso ti ikalay sana. Nagawan kat nga utang nan anaimbag anakam no maaramid na dayta. Ngam kasano no maaramid na. Ay, agar aramid ka langit ti sakit ti ulong. Saan man ngamin aday ta ti pampanunutam? Ta
ta mga no pumayso. Panagkita ka ni Joey, kat saan na maaramid dayta. Iso nga isardang mo na pampanunutan dayta. Agsakit lang ti ulo. Itay asaan ka matagtagari, sweetheart. Ada ka di problema? Nasakit lang ti ulo. Nabanugak siguro. Ado nga minti inaramid ni iji office. Bukasta, itulod ka lang arudan iji balayo. Tapno makainana ka. Diyak pa'y kayat ti agawid. Kayat ka pa'y amakat kadwa. Sigurado ka nga okay ka lang. Ibagam lang, no kayat mong ti aginana. Wen, di nakpakadanagan. Ada ko madamagakan ka. Anya na ita, sweetheart. Saan naktunga nga isukan? Numakaam-am mo ka itibubing ka napimpintas ngam iti siya. Anya ka din dayta pang panunutam. Ita ka di pa'y, taumadanin ti panagturpos ko. Agdamdama kaklaang mat. Sung batam ti salutsod ko. Saan kanto nga isukat? Iti uray asino man, sweetheart. Agyaman aknukasta. Jaklaki ti kabaulan ang mapukaw ka iti biyak ko, Joey. Saan ko makumporme ti pampanunutam? Amang ano isupay kit din ti pagsaksakitan ti ulong. Okay. Agtalagakan ka. Kumusta ti date yo ka ni Joey? Okay lang, Mat. Nadama ko pa'y kankwana. Nga amangan no isukat nakto iti ubing. Kat, anya ti insungbat na. Di nanto ka no maarami dayta. Makitam? Siguro, agsardang kamatan amang pampanunot iti dayta abanag. Diyak mo, friend. Diyak may pasigurado. Diyak mo kan ka. Ngam no siyak ti sika. Agtalagaklatan iti boyfriend ko. Sa bagay, gwapo nga min ti boyfriend mo. Iso siguro ang madanagan ka unay. Ngam napintas ka pat. Nagagat ka pa. Awan to lakit iti masapulan nakaskan ka. Iso asaan ko mga agkam-kam mali amang isukat kan ka. Kablawan ka iti panagturpos mo, sweetheart. Naragsakag para kan ka. Agyaman ako unay, sweetheart. Diyak magunod da ito'y abaligi no saan agapukan ka. Sikat intad ti Diyos ng anghel ko. Ije balay ti pagselebraran ta iti panagturpos mo. Namin, nagluto da mama. Agyaman akmanan sweetheart. Apaman na makapasak iti board exam. Agbiro kakton iti pagtrabawak. Nasaya at unay. Ngala, agawit ang arudan. Itaypay amariknak tibisin ko. Swerte mo ti boyfriend mo, anya. Na minsan laang ang nag-exam iti board, pasadon adagos. Siyempre, linalaying na siguro, Iti kasta, agkalay sa kamin iti mabiit. Ay na, maragsakan at para kang ka-friend. Kamaudyanan na, maikasar kamatlaangan. Bakit kanton? Ang mga numarigatan kanton nga aganak. Iso nga rod, akayat kung ti pa ikalay sa kani Joey. Amangan mat numabain ang mga wiskan kang agkasar kayo. Gaputawan pa'y trabaho na. One friend, amok akasta ti rason na. Kamaudyanan na, sweetheart. At dan trabaho ka. May destino ak iti adayo. Ismaano santa pailaan ti agin na dayo. Ikakasta ka di. O sige. Ngam ka na yun nakaawagan, ha? Kailo kan tulakik di. Wen, saan ka madanagan? Kaano nga ro ti iluluwas mo? Inton bigatan. Kat orayam ti isasangpat ko, ha? Ikarim asang patanak. Wen, ikari ka, sweetheart. I love you, sweetheart. I love you too, Joey.
Adamat ang trabaho ni Joey. Awan ka di pa'y dakdakamatan na ka. May papan iti panagkasarayo. Naitangaro ti pagsidaawak, papa. Tunggal umawag. Or-urayak adakamatan na ti may papan iti panagkasarmi. Ngamjak mauray nga ibagana. No di mo mauray, sikan ati mang ibaga iha. Kaya't ko ngamin nga agtawad kankwana amis mo. Nga awisan nak ang makikalay sa kankwana. Ang mga nusan mo ang mauray nga iso ti mang ibaga. Ang mga numabainday jay. Ang mutayumet akarugrugi na pailang agtrabaho. Awan pa'y urnong na amang ikasarkan ka. Iso ang mabain lakit di. Siyempre, pampanunutin na ti gastusin nyo. Saan mat nga iso ti aggastos no kas pangarikan? Sige papa, ibagak tulatan inton umawag. Uray siya kung ti umuna amang nyawis kan kwa na. May papan iti kalay sami. Madanaganak. Saan mo nga umawawag ni Joey? Nasyak ti umawag kan kwa na. Hindi nakmatsungsung-batan, mama. Ang mga nubi sila ang ititrabaho na iha. Urayam latan nga iso ti umawag. Kasla sa bali ti agparparki na kanyak, mama. Itala ang aramida ni Joey dayto eh. Makabulanan. Asan na kayo nang awagan, mama? Ay naiha, di kagsang itakasta. Saan mo pa'y mat nga amunoan niya ti talaga na pasama? Mapanak iti balay na. Kasaritak ti ama na. Ang mga no adaam muna. Noan niya ti mapaspasama ka ni Joey. Kayat mo ako yung ganda ka, iha? Saanan, mama? Siyaklatan ti mapan. Adakan ka, no di mo kayat ako yung ganda ka. Ngamagan-anad ka, iha. Wan, mama. Ha? Ay, isi kamit gayang balasang ka. Nakaumay ka man. Ay, umunag ka Agyaman nagtata. Agtugaw ka. Agyaman nakmanan, tata. Anya ka di tigagaram. Agdamag ako may papat ka ni Joey, tata. Saan nga minan nga imawawa kanya? Di na matsusungbatan ti awak ko. Madandanagan akan kwa na. Amuyo ka diti mapaspasama kan kwa na? Ay, nasa isaya at nudwa kayong agsarita. Uraya mau na malpas ng agdigaos. Simang pa iti dinaminsan. Simang pat gayam? Ngam di naman lain pa ka mo kanya. Tatay, asino ti kasarsarita yo? Umay ka. Ruby? Panawan kayo pa'y laeng tapno makapagsarita kayo anaimbag. Anya ka diti mapaspasama kan ka, Joey. Saan kan nga umawawag kanyak? Saan mo matasungsung-batan dagiti awak ko kan ka? Simangpat kagaya man. Ngam di mo man laing pakpakaam mo kanyak. Darumbang amamam. Kaya't kang awagan. Taibagak ko ma. Ngamjak amo no kasanok nga ibaga. Pakawanan nak, Ruby. Anya ti kayat mo asawan? Ada ka di basol mo? Amo kas anak ang mapakawan. Ngamawanan maramidag. Ada na si Kugak. Katimpang tadak dagiti lalaki akakabsat na. Ada kanuda ka sa mapasamak kanyak. Nujak ikarlay sa tikabsat da. Saan da kanu akayat ang maibabain tikabsat da. Kasanuak nga rod itan. Anagururay kan ka iti mano atawan. Awatak latan akasto'y tigasat ko. Kasta ka di. Sorry, Ruby. Saan ko ngayon gagara? Di nakarakupan niya! Saan mo ngayon gagara? Kasano ang maibaga saan mo ngayon gagara? Kat nakasikog ka. Saan na ka di napanunot iti inaramid mo na ita? Saan na ka napanunot na nagtultulong ka nagururay kan ka? Nabarta kang itinay di Rabi. Kadyak amuti nararamid ko. Rason mo na ita.
Imposible asaan mo ang nagayatan tinapasamag. Sige, sapay ko mata naragsak ka itiray tangay naramit mo. Sayang dagiti sakripisyo kan ka. Manuatawan ngay nururay ka. Ulitat ti agkid daw iti pamakawan mo, Ruby. No may papan iti nagastos mo iti panagadal ko. Saan ka mandanagan? Uray inutag abayadan. Juan, mabalin mo abayadan dagiti binusbus mo ako artak. Ngam ka ba alam ka di abayadan ti sakit amarikrik na kita? Panagkunam ka di. Ano mabayadam dagiti binusbus mo ako artak? Kat mapukaw matan ti sakit amarikrik nak? Pagawanan na kuma, Ruby. Uray pagbabawiak ti amin. Awanan maramidak. Pagawanan na kuma, Ruby. Aging ita, sa anak pailaang anakailiw-liwag, Mr. Longley. Damag ko asaan matlaan naragsak ti panagdan na da Joey kan ti asawa na. Ngam saan akon nga interesado, no anyaman ti mapasamak, iti panagdanada. To'y pagayam mo, Ruby. Pagayam, Ruby, talaga nasakit na ito'y akapadasam. Kat sapay la kuma, tamakailiw-liwag kan iti kabiitan na panawen. Kat sapay la kuma, tamasarakam tumatla ang tilalaki at talaga aparakan ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Ruby, manipod Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona at taga Mountain Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. Narigat ti agragsak no ammom nga daaglidliday. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Longley. Agyaman na kalawa na ha? Tas sinong batan nakmatlaan yan? Nabayag akong nga agar-aram kan ka. Italang a 4th year high school tayon. Sanak sinong batan. Juan, kat maragsakan na. Tagpada nga universidad ti kayat ta pagadalan inton college tan. Kaya ta sa unday ta, saan tantong agsinay ti pagadalan? Talaga ka di adesidido kan iti kinamaestrang alaam? Juan, dahi ta ti kurso akayat ko. Kat sika, talaga ka di ang nursing ti alaam a kurso? Wen, iso ngamin ti kayat ni mama. Kan kayat ko maten. Ada ko may bagak kada kayo, mama, papa. Anya day ta. Amo yung matanabayagan ang nag-araram kanyak ni Jason. Kat, sinong bata kon? Amo mat, asaan kami akontrakan ko, ana iha. Tamam mo, miti pamilya nagkapon na. Ngam oray no saan mi nga iparit anadan kayo iti relasyon. Amo yung kumati limitasyon nyo. Kan aramidan nyo nga inspirasyon titunggal may sa kada kayo. Juan, mama, ikarik day ta kada kayo. Saan kayo ang madanagan? Tadyak tupulos baybay anti panagadal ko. Rumbang laeng. Kaya ibagamatan ka ni Jason. Tanwad na oras na umay pumasyar dito'y balay. Takayat mi akasarita. Sige, papa. Ibagaktukan ko, na. Kung nagtumet, kayat mo ni Jason. Uy, sinong batang gaya man? Mukha pa yung umadanin ti graduation tayo. Isumati pa lang sungbat mo kan kuana? Di ka sanon,
Agin na dayaw kayo matlaang numalpas ti graduation? Saan? Gaputa iti matla universidad apagadalan na, ti pagadala. Uy, kinamaestra ka di mat akas kadata ti alaan na? Saan? Nursing ti kayat na a course. Uy, mayat angarun no kas tagayam. At danto pagpaagasak, num heartbroken nak. Hoy, sika talaga, puro kakalukwan. Kasano nga rod, no siyak tumat ti ma-heartbroken? Uy, day tayo bagbagam ti kalukwan. Namnamaam ka di, asaktan na ka ni Jason? Saan? Saan tama ibaga ti mapasamak iti masakbayan? Saan mat sigurong agloko ni Jason? Ta close friends dagiti parents yo. Sa bagay, kasta nga agpaiso. Papa, Mama, ingkuyog ko ni Jason, kas kinunayo. Agmano ak tito? Kasyan na ka ti Diyos, Baroka. Agmano ak tita? Kasya na ka ti Diyos, iho. Ala, agtugaw ka. Tanda kaya't ko apagsasaritaan tayo. Sige, Papa. Ibagayo laan, noan niya ti kayat yung ibaga. Iho. Amo ka din dagiti dadakkel mo, ti relasyon yo kan ni Alona. Wen tito? Saan damat akontra iti relasyon mi kina Alona? Kaya't damat ni Alona para kanyak? Oray ni Alona, naibaga namatan kada kami, ti maipapan kada kayo. Katima ko nami, babae ti anak mi, iso aprotektaran mi. Saan da kayo aparitan iti relasyon yo? Nganti pakpakaasi mi, amuyo kumati limitasyon yo. Agadal kayo kumapay nga umuna. Di kay madanagan, tito. Irespetok ni Alona. Kaya na pagsaritaan min day taabanag. Agadal kami pay nga umuna. Nasayaat nga rugno kasta. Day talaeng, ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Excited ako niti graduation tayo intun bigan. Kamaudyanan na. Nalpasan ti upat atawan apan nag-eskwela tayo iti high school. At data yung tun iti college. Ay na. Katintun malpas tayo iti college. Agtrabaho tanton. Husto ka. Katsapay ko tada na pintas agasat para kadata iti masakbayan. Ay sos. Sikapay mat abalediktoryan mi. Iti day ta kinasirib mo. Natural. At agur-uray ang napintas agasat mo. Uray mat da kayo ka ni Jason. With honors kayo. Iso nga uray da kayo. At damat napintas agasat yo. Uy, sapay la kumagayam. Basta think positive. Kablaawan da ka iti panagturpos mo, iha. Kablaawan da ka, iha. Thank you, Papa, Mama. Congratulations! Congratulations matkan ka, Jason. Congratulations, Jason. Thank you, tita. Iho, ayan da papakan mamam. Imunadan, tito. Agdardaras lang amin, tado ka no ti sumangpat a bisita mi. Kasta, alang arod. Alaan da kayo ni litrato, sakbay nga agsisina tayo. Mabit lang, Papa. Ayabak langan ni Tino. Taalaan na tayo ti retrato. Kaya't ko nga upat tayo. Hoy, makapay stress matgayam ti kastoy a kurso. Nagado ti aramiden. Agramid iti lesson plan. Sakit, ay na, nagano a project. Kat, anya ti expectaram, amin a kurso, narigat, awan tinalaka. Sa bagay. Aywan. Nabayag agayat ko nga ibagaday toy. Hanggang maliplipatak namin. Awan ka di madlaw mo iti boyfriend mo? Ha? Ano ti kayat mo asawan? Saan ka di pa yan nagbaliw ka? Kas ka di pa ila iti sigod? Wan mat. Sukunan kan itulod nakpay, babaan iti motor na. Okay. Amang ano siya lang tinagkamali. Apay akasamot ng tidamdamagam kanyak. Ngamin, adda babae akanayon ko ang makita akakuyog na. Hangam,
Adutang agkukuyog. Amang ano barkada na lang, dayjay. Isumati ka na yun na nga ibaga kanya. Ado ka no ti ka-close na iti klase da. Uray siyak, makitkitak mo ti bagbagam akakuykuyog na. Ngam, ado damot nagkukuyog. Pasaray ngamin makitak, aday jay ababae ti kaabay na. Kasla super close damet. Sika talaga. Amang ano sa balila ti panangipapan mo. Ngam di ka madanagan. Saan pa'y ang nagbaliw kanyak ni Jason? Maragsakanak, tadatan iti maudi ato kat ti kolehiyo. Dandanitan magaw at dagiti arapaapta. Inton addaan tanton iti trabaho ng agpadpada, agkalaysatan tumeten. Oray siyak mat Jason, maragsaka na. Taging gayta, natibkarlata ti relasyon ta. Uray manon atawan nga agayan ayat ta. Gaputas si kati babae akayat ko amakaden na ititong palbiag. Awanin sa bali. Ay, nagmayat matan adan ganda kita abalikas. Uray siyak, si kamo ti lalaki akayat ko amakaden na ititong palbiag ko. Kat, agyaman nak tain respeto nak iti kabayag titawan a panagayan ayat ta. Kayat ko anadalusak, inton agkalaysata. Kasta ti panagayat ko ken ka. Si sasagana ak nga aguray. Kat agyaman ak iti dayta panagayat mo, Jason. Agpakadak ken ka, ha? Anda uting mi kadagiti kabarkadak. Selebrasyon, ken siyempre, maudin apa nakikita mi. Ta sigurado, bisinton titunggal may sakada kami. Overnight da ito yung outing mi. Ag-swimming kami. O sige, palubusan ka. Ngamagan anat ka, ha? Amumat, kaaduan ka dagiti madisgrasya kat dagiti ka-graduate. Saan ka amap-mapan iti adalam nang runa no nakainom kayo? Agan anadak para ken ka. Di ka madanagan. Da kayo, awan ka di mati outing nyo kadagiti kabats mo? Amumat anitino laang ti ka-close ko. Gusto kanya kung ti may salaang agayam. Saan anak namin anaruam ang makibarbarkada. Ada tungtungan mi kanitino, amangan kami iti restaurant, no saan abisi ti tunggal may sakada kami. O sige, basta pakaamuan nak, no kaano kayo arumuan. Oh, kumusta ti outing niyo, Jason? Naragsak ka di matlaang? When? Oh, apay nga roda kasta ti langam. Kaslasaan ka mat anaragsak. Nabanugak la siguro. Agi na naka nga rod. Amo mati sumaro na maaramid. Kasapulan ti ag-review para iti board exam. Masapul ang makapasata nga agpadpada. Sige nga Roden, agawid akon. Talaga na bambanugak. Apay nga takas dyan ni Jason. Ada nagbaliwan na, manipod si Murot iti outing da. Kasla ka na yun ang maikulkulan. Kan saan mo tan ang matagtagari? Ay kat damagam Kanayon ko mo't adamagan. Ngam, awan mo ti maibaga na problema na. Ngam, amok ni Jason. Saan mo tasigo da kasjay? Ay, no ka, no amadama ti review tayo para iti board exam. Ay, kasta pa'y. Ay, amang ano saan ang makapasa, no kasta? Isungaro ti pagdandanagak. Di namat ngamin ibaga ti problema na, tapno matulungak ko ma. Ay, amangan mat no ada ilimlimad na kan ka. Ha? Anya kumangay? Ay, dahi ta titakwatam. Nakaragragsakak mama, papa. Agpada kami anak kapasak ni Jason iti board exam. Congratulations, iha. Congratulations, iha. Agyaman ak mama, papa. Adawis dagiti dadakkel ni Jason. Mangan tayo iti restaurant. Celebraran tayo ti baligyo adwa ka ni Jason. O sige, di mapantayo. Nasaya at mat da ito'y apanangawis na kada tayo. Tapag tutungtungan tayo mat kuman ti may papan kada kayo. Saan mi pa'y pagtungtungan dayta ka ni Jason, mama? Diyak ka muna, anya ti plano na. Ala, urahin tayo latan, nga isuda ti umuna nga agsao. May papahan kada kayo ka ni Jason.
Wan papa, sabali nga minti madmadlaw ko ita ka ni Jason. Diya ka mo no, anya ti problema na. Kasla ka na yun nga awan iti bukod na panunod. Umuna kami nga rudin nga agawid, iha. Saan mo pa akayat ti agawid? Wan papa. Apay ngamin, adi mo pa'y kayat ti agawid, iha. Imunan ang agawid da Jason kanda giti dadakkel na. Adala ang orayak akayat na ti makisarita kanyak, mama. Iso nga umuna kayon. Sige nga, Rud, iha. Mapan kami na. Pasino ata dito yung nag-text? Kaya't nakkan o makita. Adda ka no napatag na ibagana. Saan ko matangam ka number dito eh? Tinasayaan. Urayak latan. Naibagat mo tan adito iti pagkitaan mo. Alona? Familiar ti ropa na kanya. Agtugaw ka? Agyaman nak. Anya ti bagam? Amamuna ka di. Familiar ti rupam kanya. Amukon. May isa ka kadagiti barkada ni Jason idi college. Husto ka. Siyak ni Alice. Kayat ka makita. Tadala kayat ko amaamuan. Anya dayta? Masikugat. Kat ni Jason ti ama. Ada na pasama kada kami, iti nagawting kami. Agbata kami, iti anak kainom. Naibagakon ka ni Jason, ti kasasaad ko. Ngam awan plano na, atakdaran ti sikog ko. Nasakit deti para kanyag. Ngam adamot ka malik. Amukmat nga ada kaayan-ayat na. Ngam tinutupak pailangan. Sorry, Alona. Ngam saan kayon ariribukan. Sumuruta kadagiti dadakkel ko iti abroad. Kat ijayan ang padakkelak ti anak minto ka ni Jason. Pakawalan na kalona. Saan ko ngayon gagara ti amin? Nakainumak. Nasulisugak. Saan ko nga ayayatan ni Alice? Si kalaang ti kayat ko amakadwa iti tungpalbiyak. Nagsakit na ito'y para kanyak, Jason. Ngam kasano nga agragsakak. No amukmat nga darumbang atakdaram. At least, awan pa'y tinapasamak itinagbaetan ta. Ngam kasano mat na dya babae. Babae akmat, Jason. Amok noan niya ti marikrik nana. Isa pa nga asim takasaum tinasikugam. Kunana asumurot ka nun kadagiti dadakkel na iti abroad. Kasaom iti nasayaat. Tapno saan na nga ipanaw ti agbalinto nga anak yo. Da Jason kan Alice tinagkalaysa, Mr. Lonely. Nasakit man tinakam ko, ngam inaklon ko asipupuso ti amin. Kinunak iti bagik, nga amangan no saan kamin tumatlaang anaragsak. Amangan, no saan tumatlaang anatal na ti panunot ni Jason. Taam muna nga inabandona na ti putot na. Adak itan dito abroad. Ket nakabiro ka iti foreigner anang ikallay sa kanya. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona pagayam ko, natanuk ka nga agayat. Takinabaalam nga in sakripisyo, ti panagayat mo kini Jason, para iti nasikugan na. Ket kablaawan kamet, tanasara ka mon, ti lalaki aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nanggigan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan nga Alona, at taga Mountain Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay,
naimbag nga oras kada kayo. Amin.